Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre, a Jomo Osman, lero ali mkati mwenimweni mwa mzindawu kuonetsetsa kuti anthu akutenga udindo wawo ofuna kukonza mzindawu. Zambiri mu vidiyoyi. Ngapo atika nauza kale, we are going to find a way kuti kuwapezera malo eka kuimira kumbali akusomuka. So we don't need to allow them to park. Gwirani ntchito. Tiauza operation. Akayima apa, gwirani ntchito. Ziko bwana. Asaina apa njira. Ziko. Ase kafundisa zene zozotie akaprocesa zifika usiku lakini babu alisa nosadwala tiye kafundisa zene zotie drive aso atosepo truck asakaboza ilo anyamata ikafika usiku zosadwala watu amagazi akasamba ukwatuisa ndisini iwe kaseka izo mukundilereraja. Yeah. South TV. Ade. Bana, sika usiku. Uze ndani. Bakifika sana baada hiyo. Muda wao. Eh, izataki yo majangu. Kani. Town muno bwana. Simenti mazaka. Ukafuna panga offroad usiku. Simenti. Bwana, bwana naweza ni Joseph Galimu. Basi ndafuna. Bwana waya wandaki. Ya msia bodo wandaki. Eh? Waya wandaki. Ali kuda bwana. Na usenda bila. What wire are you putting this wire? You are putting this wire here. It's for what? You need also to put all your things inside, not outside. Yeah, remove them. You don't need anything outside. Put them down inside. Even this thing, put them inside. Yeah. Come on. Maria. Hello? Hello? Yes. Who is this? That's what I'm going. Yes. Ali busy guy in the busy. I'll call you back. The busy guy in so I'll go get and Come. Haya bwana. Gata shogu. Bwana samugani. Teni samugani. Madala, uri munyose miyalai. Samugani. Mabwana dotili apa ndi anu. Tosali limene. Kuzisamalaso pano kumwanga. Bwana. Hawa seko ya. Oseko na. Eh. Hapana, naona ni open. Saturday. Mungu atuzijibu chai ndio mimi. That's right now. Yeah. Okay. Tango. Yeah, tango. Okay, tango. Bring a pin. All right. When are you bringing the pin? Pin? Yeah. When? When? The pin. We are asking for you. Yeah, we need the pin. Ah, yeah. You bring the pin. Okay. Manila za anyamata abwira. Pamene pomwe pazikakuyamba mwayiwe anthu amaona mukapanga seti anyamata anu azikhala kuti mosemo simukupezeka zina. Yeah, koma nangantaizi atu this time. Are you serious? Yeah, you know majedwa kuti achitoera. Yeah, kulibe anyamata ena. Kuwanza mukapange chakuti mukapange chakuti. Atu this time don't bwana. Anthu ationa ngati serious. Ationa ngati usewera. We don't want to be serious. Eh. Abana ichi eh. Ichitanyamula lino shop. Anapanga renji shop sana pange ndi apa ya. Iwe ndikulamba ndiwe. Nangani. Wow, tateni. This is always. I'm doing it. Yeah, good job. Yeah. Bwana. Munapanga rendi shop. Munapanga rendi ondeni. Leta tundu yali hapa. Hizi zile hapa. Ziloweseni ndani. Zomwe ndikungofuna hapa. Eh, ndio pati sinokumasiya ya. Ndumapula zisokere. Ndikamatusa mutachose. Zito ndikanyamulera nyamata. Ndijani. Ngala ndiye tumene busapasi apa ndiye kwambiri ndiye capacity timakhala yayikulu nge mazi amakanganirana kuti alowe kaeneko ndikumapezeka zoti mazi acha masikira kumalonga Mulibe njira apa pali pamanyasa. Chaka ndi chaka ndi zoti capacity Usakadaule tipeza mazasa malo. Koma ichi chilowe mkati. Alowesani bwana. Ikamatoka chitalowa tachiloweseni mkati. Ndiye anandiimbira director kuti ndikhale nawo. Manozeni. Bwana, mukasesa choncho ndiyoti mamaliza. Ya, ya, ndiye fundo limenelo. Bezani jumbo mukasesa muzunjike ponye mene momo mukasiya momonso zimakazi kulu taona ndikosefu mufuna mukunyamiza lifake mapakapo mumasokapo mukusesapo ndiolere ndizosesesa muziolere zosesike muzolere chei olani mene momo chei. Naona kuti anaita maujeni amadubula musire ikiranika imene amwenera sesani muole mmene momo. Yes, sesani muole mmene momo. Yeni. Amali, ntchito yanu ndiloti chani? Kuyimisa magalimoto. Ndinakongese paki bwinobwino. Kenako ndilandire parking fee. Kenako ndiatulusa tikiti. Oh, lofunika muzipanga control. Kwa basi. Muzithandizira. Sewa kulaku. Amakwanira. Hayi musachose nokwati nyamule ndizunjike nshopu mwanu momwemo fakeni mwana woti umenewo wangu Blantyre ndimafuna kuno ndikutawuni Blantyre atu ndikutawuni sikumizi ati mama woti muzichosa zinthu zanu kungoponyaponyapa ndiye chandini masagula ndiye kosagula unaona kuti zinyamula kuti adera senza pamutu pako ndiye ziunjike zonse uchisenza apa ndikokulira papa muzinyasisa anthu asesasesa ndiye zichani zimene mtawuni idu muno. Tiyeni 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 muzunjike bwinobwino apa. Amayi apa mapyulo pano timapangira ndalama kuchipinda kwanu mungasiye choncho iya asiti ino mumapasa chani asiti ino simusitize mwa kuyambira lero inuyo mukugona pompa pageni pano ndipompa simungasiye umvewo kuti apa asiti akapandobwera anachosenda mawa ndibweranso ndikapeza pali choncho apa ndizakusamusani apa abwerepo wina kuti aizakonzapo mwamva mayi nakasimusufuna muzikonza Atiza awa Mukumva. Chemwali yanga, muli bwino? Apezani munthu oti asese panjapo pachopu pano. Izitu izi ndikunesa kukhala panja, kufuna tauni ikhale mbee. Ali kunene achopu. Mama, izi ndikulesa kuti samapezeni. Ehe, matoilet ake ndiachi, ndiachi matoilet ake ndiachi awa. Mabuilding awa ndi pakugumulidwa awa. Wow. Mbona mwile mwile zaendera akoze kubatezizilwa kulogumulidwabe akamplata muno isisisakalekale. Nkhani yacho imene yoyala andi anthu mu samabwera, samabwera asilikali. Sasilikali amamva chisoni, ndizibwera, azibwera anyamata andodo, azikukwapulani kopya monsemu. Iye atikangane mbali yawo, tiyang'ane, tikambirane mbali zawo, koma mumu sizitheka masana ayi. Andi zimene zozo ine sindimafuna boza iya. Imeneyo ndi boza kuti muzimenyanso apapo. Wow. Izi mwaji pakati kutherapo masana abe. Yes, koma kwinako bwana mapina. Iya, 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 musamana izizi izi zakapo bwanji pakazakutherapo. What is the secret? Ndemukabwesa mabhini ena osapanga mmene mwapangirapo pakanthawi zino tawuni ngati kunoko izizi mukupanga tifaliti apwiye. No. Yeah. No, timapanga every day bwana. Apa papa university anthu tumasuwa anowa kumachamula. I know. Masana chani pakumakhala people are talking. Yes, I know. Andi ndingakhala kuti university, ndingakhala kuti sinabwere pano mwachangu, sibweza watabwera mwachangu, akupita kwinako, abwera mwachangu awo chifake you know kuti amuyire. So you don't need to sleep on your work. Chifake izizi zili mbali imodzi yomwe kuti tizisama. Awawa ndito magayiwa athamanga chifukwa amva kuti timayitana kuti iye amene abwera tikachose, koma zikakhala kuti sinabwere pano bwezi pakati omgulu ndinazo tuzithunzi anthu akumajambula everything. Ungatiuza kuti zili zalero, eh? Oh. Ndi we need to kuona izi. People should stop talking bad about us. Change abasi town amwe bra pali pachombo ndo amwe pachombo pa town pazikhala choncho bwana bwanji tisipanga kumbali kokuno town. Taona namwe pachombo ndo amwe Blantyre ndino. Majozi meyazi. Meyazi majogo amenewo. Abwana, izi ziboliboli zatifunene boyika kabangani pasa. Ndifamwe ndite mbali yawo.